haganupan. Salam sehat bennami banta ganupan. Bani borngin on, iulaki use hita partonggoanta, ma partonggoan ni huria humbani sektor 1, 3, pakon ni 5. Jelas do ketua suaraku? Jenges do, jenges. Oke, terima kasih. Nah, dear, paima ipungkah hita partonggoanta borngin on, tugah-tugah humbennami na marugas na parlobei. Nah, model ni kebaktian partonggoanta borngin on ibuat hanami humbani model B, ai ma humbani agenda na baru. Ya. Jadi hanami siparugas bani borngin on ai ma han sektor 3. Na maragenda hanami sandiri Sintua Rayaman Saragih, ambilan na ipadas ni holi Bapa Panditanta, Pandita Hamonangan Sinaga, siboan doding, ketua sektor, ai ma Bapa Edi Jansen Saragih, baru doa syafaat humbani sekretaris sektor 3, Bapa Marwan Purba, tonggo holi humbani suhut, ai ma humbani bendahara sektor 3, ai ma Bapa Erwan Purba. Na mangihut, bani model B do hita, introitus, songon na ididah hita bani layarta bei, ibuat humbani Psalmen 136. Ijai dong tartulis hanami siparagenda, dong huria. Nah, jadi pangindo hanami, riap ma hita mambasa, tapi sahalak dasa na mambuka mikni. Ai ma hubani Bapa Sintua Wanto Purba. Sintua Wanto Purba ma holi na mawakili mambasahon humbani kuria. Banta na legan, ase i-mute hita ma mikta tene, ase homi kebaktianta. Na mangihut, doa-doa syafaat, nongkan ai domma lengkap tene. Lang adong sitambahan be? Dear, anggo lang dong sitambahan doa syafaat be, domma das panorangni, ase paima ipungkah hita partonggoanta, ibere hanami hubanta haganupan panorang saat teduh. Amen. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Amen. Puji ma Jahowa, ai pardear layak do Ia, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Puji ma Naibata ni sagala naibata, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Puji ma Tuhan ni sagala tuan, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Na mambahen sahalaksi halongangan banggal, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Na manompa langit marhitei hapentaran, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Na paherbang tanoh i atas ni bah, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Na manjadihon panondang na bolon, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Mangkatahon tarima kasih ma nasiam bani Naibata na i surga, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur na tarsulur, Bani panorang on roh do hanami hu Bamu martarima kasih, mamuji ampa pasangapkon Ham. Ai ibotoh hanami, Ham do na mangojur hanami mambahen boi hanami martumpu ijon sadari on, laho mamuji ampa pasangapkon Ham. Ham do harohan ni haganup na porlu bennami. Ham do simada hanami, anjaha pitah hu Bamu do hanami marsombah. Ihaporluhon hanami do mangidahi harajaon ampa hapintoran-Mu. Halani ai, sai maridop ma uhur-Mu bennami. Sai roh ma Ham manohu hanami bani partonggoan on. Urupi Ham ma hanami, ase talup hanami marparsaoran hu Bamu. Ibagas Goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma hanami. Amen. Ya, nasiam Bapa Inang, mandoding ma hita humbani buku Haleluya nomor 241, ayat 1 pakon 2, dob honsi ai holi mambasa sibasaon. Malas do tongon uhurhon bani Jesus na tongtong mangindahi hajolmaon, ase Ia paluahkon jolma manisia in humbani hamagouan in. Malas do tongon uhurhon bani Jesus na buju, pasirsirhon hagoluhon, bakuna i hamagouan, haganupan dosaki, sai isasap Jesus in. Basahon hanami teks ni ambilan Minggu tanggal 27 Maret 2022. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Psalmen 32 ayat 8 das hubani 11. Huajari anjaha hupodahi pe ho pasal dalan sidalananmu. Huparmaloi anjaha iring-iring pangkawahku pe ho. Ulang ma nasiam songon huda atap halode na so maruhur, na so ra dohor bam, anggo lang pinaksani tali pakon kokang. Buei do siandungon ni parjahat, tapi barang ise na martenger ni uhur bani Jahowa, inggotkononni do bani idop ni uhur. Marmalas ni uhur anjaha marolop-olop ma sagala parpintor ibagas Jahowa. Marmegah-megah ma ganup paruhur na pintor. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Mandoding ma hita humbani Haleluya 492. Inorhon ni hamajuan ni jaman on, buei tumang sihalilia ni jolma, na gati mambaen taruyung hita on. Goluh na lang margagantung on. Halani ulang tarbador hita on, lasei ni uhur sai padas ma in tongon. Na pindahi ma panabak na sintong, sairikkon Jesus tongtong. Ibotoh Jesus aha na porlu bamu, asal ma ra hita marondos tong ijin. Sai sarihon do goluhta haganup, ronsi das bani ujung ni. Gabe ma sipata pargoluhan on, anggo bai Jesus na urah do ganup in. Ai gok kuasani do ganupan tanoh on, ise pat na mangulangi. Ya, salinai Bapa Inang. Inorhon ni hamajuan ni jaman on, buei tumang sihalilia ni jolma, na gati mambaen taruyung hita on. Goluh na lang margagantung on, halani ulang tarbador hita on, lasei ni uhur sai padas ma in tongon. Na pindahi ma panabak na sintong, sairikkon ma Jesus tongtong. Ibotoh Jesus aha na porlu bamu, asal ma ra hita marondos tong ijin. Sai sarihon do goluhta haganup, ronsi das bani ujung ni. Gabe ma hol sipata pargoluhan on, anggo bai Jesus na urah do ganup in. Ai gok kuasani do ganupan tanoh on, ise pat na mangulangi. Ai gok kuasani do ganupan tanoh on, ise pat na mangulangi. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na marhabangsa i nagori atas. Tarima kasih ma sombahkonon nami hu-Mu Tuhan. Bani borngin on boi hanami rap pakon kuria-Mu, sektor sada, tolu pakon lima, kuria GKP Cililitan, bani partonggoan ibagas sadari on. Porsaya do hanami Tuhan, horja parrohkon malas ni uhur, parrohkon hadiaran i tongah-tongah ni goluh nami, janah pamujion nami hu Bamu Tuhan, bani hasadaon nami marsada-sada. Terima kasih ma Bapa, boi do homa rumpak hanami orang tua nami. Sai andohar ma tongon sidea haganupan orang tua nami na matua sehat-sehat. Ibagas haganupan pangondion-Mu, porsaya do hanami Tuhan. Ibagas malas ni uhur do sidea Bapa mandalani ari-ari ni goluh ni sidea. Sai lambin marmalas ni uhur ma sidea, halani rap pakon hanami ibagas partonggoan nami bani borngin ni ari on. Terima kasih ma Bapa, sihol ma hanami manjalo hata-Mu. On pe mangelek do hanami hu Bamu, sai marpasu-pasu ma Ham Tuhan. Ajari Ham ma hanami bani hata-Mu, marhiteihon ni sitangaron nami bagas borngin nami. Terima kasih ma Tuhan, maidop ma Ham ibagas Kristus Jesus jalo Ham tonggo nami. Amin. Horas ma banta ganupan. Horas. Horas, Pandita. Ya. Horas. Ini lai. Horas, horas. Halo. Sudah dokon penduding ne lur-lur. Halo. Ayo dong ini anak Simalungun ini. Ulang jarang-jarang kan menduding bahasa malas lur. Iya, hita ganupan hata ni Tuhan banta ai ma humbani Lukas 15. Ai ma humbani ayat 1 das hubani ayat 7. Hubasahon ijon tene. Bahasa Indonesia. Perumpamaan tentang domba yang hilang. Para pemungut cukai dan orang berdosa biasanya datang kepada Yesus untuk mendengarkan Dia. Maka bersungut-sungutlah orang Farisi dan ahli-ahli Taurat. Katanya, "Ia menerima orang-orang berdosa dan makan bersama-sama dengan mereka." Lalu Ia mengatakan perumpamaan ini kepada mereka. Siapakah di antara kamu yang mempunyai 100 ekor domba, dan jikalau ia kehilangan seekor di antaranya, tidak meninggalkan yang 99 ekor di padang gurun, dan pergi mencari yang sesat itu sampai ia menemukannya? Dan kalau ia telah menemukannya, ia meletakkannya di atas bahunya dengan gembira. Dan setibanya di rumah, ia memanggil sahabat-sahabat dan tetangga-tetangganya, serta berkata kepada mereka, "Bersukacitalah bersama-sama dengan aku, sebab dombaku yang hilang itu telah kutemukan." Aku berkata kepadamu, demikian juga akan ada sukacita di surga karena satu orang berdosa yang bertobat, lebih daripada sukacita karena 99 orang benar yang tidak memerlukan pertobatan. Ya, ai ma das ni tene ambilanta ibagas sadari on. Malas uhur boi hita marjumpah hita partonggoanta bani borngin on. Ya. Aha na gabe persoalanta adalah ketidaksetujuan Farisi pakon ahli-ahli Taurat ketika Yesus berbicara dengan orang-orang berdosa dan pemungut cukai. Masuk akalkah atau beralasankah ketidaksetujuan mereka ini? Itu mungkin menjadi pertanyaan bagi kita. Ya. Atau apakah itu malah harusnya dilakukan Yesus terus dan gereja-gereja saat ini? Atau bagaimana? Iya, hita ganupan na hinaholongan ni Tuhan, tau dong carita sonon. Parlobei-lobei pandita au, au itempatkon i resort Manik Seribu. Botoh nasiam do Manik Seribu? Tapi botoh hamu ra ate. 95% kuriaku panorang ijia marmarga Toba. Tapi mereka bilang, "Kami Simalungun." Wah, serius te siam ningku. Ya. Marga dari mana? Marga dari Samosir kebanyakan. Karena itu adalah hampir dekat ke Tigaras. Di atas on pe. Dari Sidamanik hampir ke Jalan Simarjarunjung. Itulah ada disebut Manik Seribu, kecamatan do itu, Kecamatan Manik Seribu, tapi lebih begal itu ketek do punya. Iya, jadi i gereja marbahasa Simalungun do ganup halak. Tapi keluar husia gereja, waduh, terni do. Lang adong bahasa Simalungun ni bengku do mai luar gereja. Anggo i gereja botoh sidea do marsahap Simalungun ibagas na dear. Bahasa Simalungun Raya dipakai sidea. Anggo pas i gereja. Tapi anggo domma keluar humbani gereja, aduh, lang botoh bahasa be pagu be. Waduh, pendeta, kita bat. Aduh, lang botoh. Nah, model ni jai. Nah, parlobei-lobei masuk au ijai hinan, lang hubotoh masih paksa sidea gabe resort ai. Gereja pamatang ai, salang-salang, botoh nasiam do salang-salang tu. Ya, hanya batu bata, kemudian batu batanya lang iplester. Jadi, i atas-atas bana, janah tanoh ni pe domma mulai otik-otik moru, kena di ma, madabuh ma gereja on, pas koma marminggu na madabuh on, tarbador do hanami on nur. Ya. Jadi marminggu, marminggu, tapi marminggu tingki ai, ya, begal do kuria, tapi paling 100 orang dan humbani cara-cara marpakaian ni sidea pe kena botoh do. Sai bahat ra duit na lopon na do mambangun gereja on. Dur di mana ni. Mulai ma margaul i tongah-tongah ni kuria ai, ya, ternyata mereka petani kopi ateng waktu itu. Jadi kopi ateng tingki ai lumayan harganya. Jadi banyak sekali mereka kopi ateng yang paling utama, dokkon si ai, tani-tani yang cepat-cepat lah, tomat, cabe, lumayan juga lah. Nah, tapi biasa ni, songon na biasa ni, alo, yang punya uang, yang masih-masih muda, punya uang itu nggak pernah ke gereja. Lang ra sidea hu gereja. Alani panorang ni sidea mambus-buskon duit do. Bahat duit ni sidea, laho sidea hu Tigaras, laho Siantar, laho jan, mandoding-doding sidea, mabuk-mabuk. Ya. Jadi, halani sonai model ni, oh, masuk ma hu kori tuak. Huihutkon ma gaya ni sidea, minum ma nami. Ya, mulai ma gabe pembicaraan. Ya, niaga do pandita na bujur pandita tok, tapi hu kori tuak do tong ini. Ya. Gabe mulai ma au trending topic ijai, halani na minum tuak on. Tong pandita ton. Parlobei-lobei songon na tongon do na ida hape, tangah asi. Golo minum tuak do ujon mangapa roh ia ni. Itu pembicaraan mulai memanas di sana. Tapi memang lang huperdulihon persahapan on, halani memang adong do tujuanku hujai. Ya. Untuk sebagian kalangan, halani masuk hu kori tuak, kori tuak na humasuki on malah menjadi kori tuak yang cukup terkenal. Kalau dibahat ma halak hujai ro. Ya. Marduari pakon pandita, tetap manangar ceramah ni pandita, aha do pandita on nani jai. Jago do bana minum tuak, nah aha do kira-kira ni kan. Sonai ma, aha ma i huta. Alo, mandoding-doding ma nami jai. Sebulan, 2 bulan, 3 bulan, mulai makrab pakon parkuli tuak on, pakon orang-orang yang luar tuak. Ternyata mereka punya uang banyak, ternyata. Ya, dari pembicaraan kan kita tahu bagaimana cerita itu. Kemudian, ijai icetuskon hita memulai. Ya, dengan cara apapun kita mencetuskan itu, kita mulai membuat mereka bertanggung jawab atas gereja yang tidak bagus itu. Boasa hami gabe martanggung jawab tusi? So hami gereja pendeta na. Hamu na so hu gereja ma martanggung jawab. Holan i ma tugasmuna. Molo na hu gereja i, na margereja ma tanggung jawabmuna. Hamu na so margereja, tanggung jawabmuna padenggankon gereja i. Mulai ma gabe pembicaraan i kuli tuak on. Halani denggan pandita masih gabe tanggung jawab ton ni sidea. Ia pe hita ma bertanggung jawab ni sidea, tanggung jawab ni sidea. Lama kelamaan mulai ma marpikir sidea, mulai ma marpikir. Ipatumpu sidea ma duit. Lang marhitehon ni gereja patumpuhon duit. Lang marhitehon ni ibadah, lang marhitehon ni parlelaon, lang. Age pe patumpu dana tetap. Tapi icoba sidea, motor sidea. Dapot ma tingki ai duit lumayan, ipalester hanami ma gereja on, ipadear hanami ma tembok ni, ase ulang madabu gereja on, gabe hot ma ia. Ya. Jadi anggo lewat oleh nasiam, Siantar laho Sidamani, halani ai na manjalan na jenges ni sidea, laho Tiga Runggu huraya, tong nasiam ma holi sebelah kiri Gorong Manik Seribu, lape jenges tumang gereja ai, tapi jenges ma ai, halani salang-salang do sapari ai. Nah, setelah itu, karena mereka merasa sudah memiliki atas gereja itu, hanami do membangun i kinan ni, hanami do membangun i, gabe marminggu ma sidea piga-piga halak. Janah hutangar baritani, deba na hinan ai domma gabe sintua piga-piga halak sonari. Janah parutusan sinode bolon ni sidea ongga jumpah hanami, bah. Daroh na songon marminggu gabe parutusan sinode bolon. Halani marminggu ma ia, halani hakon ni duit kode deba usi. Maningon dong do tanggung jawab huju. Begitulah dia memulai proses itu. Ya. Dan kita tidak pernah menyangka bahwa dari warung tuaklah ternyata memulai ada keinginan orang untuk datang ke gereja. Tapi sadia ma na ibere ni ai na tingki ai dah, otik na nina itu. Itu sadia ma ibere ni na gereja. Tapi ternyata itu mengubah cara pandangnya tentang gereja, mengubah cara pandangnya tentang pola di tengah-tengah gereja, dan itu mendorong dia hadir dan mencoba memberikan nuansa baru di tengah-tengah gereja ketika itu. Jadi, sonari ma mulai bahat na marminggu ganijai, tangar-tangar, janah berubah ma. Orang yang tidak pernah marminggu gabe sintua, gabe aha ma ijai panorangan. Nah, apa yang mau kita sebut di situ? Ya. Anggo hinan itawa-tawai sidea do ahu, jadi hatahon do ahu lang tongon pandita on nini. Tapi dob konsi ididah sidea ia, ada sebuah perubahan dalam diri orang itu. Ya. Ahu pe seng na ai na tujuanku tingki ai membangun gereja ai, das pikiranku. Lang adong hubotoh, anggo na marminggu ai kan urusan pribadi do ai. Gitu. Tapi kembali mereka mau menjadi itu, apa yang mereka dulu pikirkan bahwa itu tidak benar, ternyata dari orang-orang itu bisa muncul sesuatu kebaikan. Itu nggak Tuhan di perguruan. Ya. Jadi, dan dari orang kecil yang kita anggap kecil, ternyata bisa terjadi pekerjaan-pekerjaan yang besar. Jadi jangan sepele dengan orang-orang seperti kami, yang kecil, yang dirasa kecil walaupun badannya besar, ya, yang kurus, yang kami harus, apa namanya, mengontrak-ngontrak rumah, yang apa, jangan sepele dengan kami. Karena kalau kami bergerak ternyata itu bisa menjadi besar di tengah-tengah kebersamaan ini. Ya. Kita akan lupa na hinaharga Tuhanta Jesus Kristus, sedikit agak bersamaan dengan hal tersebut. Karena orang Farisi ini menganggap bahwa lang adong gunanya horja ni Jesus ai. Lang adong gunanya ketika Jesus ada bersama-sama dengan mereka, ngobrol dengan orang-orang Farisi, orang-orang berdosa, pemungut cukai, maaf ya, pemungut cukai dan orang-orang berdosa tadi. Lang adong gunanya ini. Ngapain Jesus bicara sama mereka? Itu kan menodai diri Jesus. Jadi kalau dibuat diskusi ini, misalnya, ya, banyak hal-hal seperti itu terjadi, termasuklah misalnya dulu ketika anak yang hilang juga, protesnya anak yang hilang juga itu. Kan begitu. Mase au do na rap pakon ham sora ukahon, hape lang gabe ham pesta bakku. Hape nain ma bandal ni ambia ai, rohkon sibana, ibere ham mangan, ipestahon ham. Ya. Persoalannya juga mengacu kepada pola itu. Dan supaya kita juga gereja berani mengambil fokus di dalam pelayanan kita. Siapakah kita yang harus kita layani? Apakah orang yang datang ke gereja ini? Kalau mau kita bilang sederhana seperti yang disebut 99 orang itu, 99 orang itu adalah orang-orang yang sering datang ke gereja ini. Bagaimana orang-orang yang tidak mau ke gereja? Yang jarang ke gereja, entah apa pun alasannya. Bagaimana dengan mereka? Siapa yang akan mendorong mereka? Siapa yang akan memotivasi mereka? Siapa yang akan tahu apa persoalan mereka, kenapa mereka tidak datang ke gereja? Jadi Lubang Buaya, tiap tahun hudingat mambahen aha do sidea. Ada kegiatan lah, mambere boras, aha ma sidea. Laho ma hu rumah ni halak santabi da, janda, kemudian orang yang tidak pernah ke gereja, jarang ke gereja, ya kira-kira seperti itulah tujuan mereka. Entah kenapa lah, entah karena malas, entah kenapa lah gitu. Sahali ongga ma au rap pakon piga-piga sintua, hu rumah ni sada inang, inang on do mamabalu, jarang-jarang hu gereja. Markode-kode do bana. Laho ma nami hujai, marbual-buali ma nami, marbual-buali, roh ma inang ai mangkatahon. Aha gak di tanggung jawab hu gereja? Mase maningon hu gereja kan ya? Mase paksa-paksa nasiam hu gereja? Ih, ai kok mate deh. Ya, sedikit juga kita kan tersentak deh. Ngapain juga kita menyuruh-nyuruh diri ke gereja? Apa tanggung jawab dia rupanya ke gereja? Dan kenapa kita harus memaksa dia pergi ke gereja? Ai ma sungkun-sungkun ni inang ai. Iboan nasiam pandita sonari. Ai aha gak iboan nasiam pandita kan? Tor laho hu gereja lari roh pandita on. Ai aha gak duduk ibahen pandita on bakku ni. Ih, lang adong da ningku. Alo, on do hutandai ham pandita ni. Ai pe ham, ai pe da ham pe on do mau hutandai ham ningku. Ceritalah beliau cerita. Ternyata itu semua adalah ungkapan hati dari inang ini. Sebenarnya dia ingin disapa. Sebenarnya dia ingin dikunjungi. Sebenarnya ingin didoakan atas pergumulan-pergumulan dia. Ulang gereja datang hanya mengatakan, hubanta haganupan kuria sektor 1, 3, pakon 5, ingat kita, gih-gih ta da, ulang lupa hita. Ulang lupa hita, aha do deba. Na siapa mamboto aha deba? Siapa mamboto aha deba? Tuni Cililitan on. Atap na bahat do. Itu terus dikumandangkan. Itangar hanami do ai. Tingki marminggu hanami, itangar hanami do ai. Tapi sipata lagi waktu sidea na marminggu hanami, mulak hanami tahun do sing jarang ma tarida inang si anu, inang si anu tadi. Hape marminggu do hanami, tangan perdia sidea hanami. Terus mereka meminta tanggung jawab kami, tanggung jawab kami, tanggung jawab nami. Maaf pendeta ni, tapi lang iboto nasiam aha paruntolon nami. Ya, itulah kisah seorang ibu yang disampaikannya ketika itu sampai hami, au ma tingki ai sada, baru sintua Saripudin Sinaga, tingki ai wakil bana i Lubang Buaya, baru pakon sada inang, baru Sinaga ma inang Ramtian do goranni, tuduhan nami Sinaga Group. Lalu jadi sudah pernah mardalan tingki ai. Itulah yang kami rasakan dan kami dapat. Kemudian ketika pulang kami coba berdiskusi tentang itu, ya memang itulah kenyataan gereja sekarang. Dan kita harus mengubah pola pelayanan kita di tengah-tengah gereja ini. Kalau kita mau menemukan, ya, receh-receh yang sebenarnya banyak sekali. Kalau saya sebut tadi seperti gambaran kami dengan orang-orang warung tuak itu, ya, apa yang kami kumpulkan ketika itu adalah, sadia biasana tuak mu le, saborit hamu. Nah, biasana sateko le, sonari satongah teko, potong. Ai do patukuhan nami. Setiap malam terpotong setengah teko, potong setengah teko, Ikhlas do sidea, bayankon nasiam piga ma dapot hanami ibagas sabulan, halani satongah tekon. Lumayan, bisa membangun gereja kami. Bisa padear gereja hanami. Ternyata mereka siap daripada kita datang ke rumah orang, tulang, mada tulang, mada tulang ni payah ma diri mangkatahon na sibantu. Ipodahi ma diri, aku jan, aku jan, aku jan, aku jan. Mak, sajuta ma benar. Iya, lo jadi berdua liter ni makan. Begitu, kenapa? Karena memang dia tidak tersentuh dengan pola itu. Tapi orang-orang yang di warung tua itu merasakan ada tanggung jawab mereka di dalam. Karena untuk itu sebenarnya kita datang. Kenapa Yesus menunjukkan perumpamaan itu? Supaya dia orang Yesus ini mau mengatakan kepada mereka, kalau memang kalian orang-orang dalam, kalau memang kalian orang-orang yang beribadah, orang-orang gereja, inilah tugas kita. Orang-orang inilah yang harus diselamatkan itu. Orang-orang ini yang harus ditegur itu. Orang-orang ini yang harus dibawa berdiri itu. Supaya mereka tahu bahwa selama ini mereka sudah tidak di jalan yang pas. Mari kita bawa dia. Kadang-kadang malunya orang pulang karena sudah lama tidak datang. Karena itu, ai do gati mambahen. Maila ma mulak. Ai dokah ma lang marminggu balik, patut ma, dia lama sama kita ini. Halo. Ada di GKPS Cipayung yang tidak pernah gereja kita datangi, kemudian kita tanya mereka, mase ma lang roh ham le ke parmingguan? Apa alasannya? Ya, ma lang dear be ekonomi sonari pendeta, maila ma diri gereja ini. Ih, hal lang dear be ekonomi maila ma gereja. Bisakah kita tangkap apa yang ada dalam pikirannya? Bisakah kita rasakan apa yang mau dibilangnya, yang mau dikatakannya? Kenapa dia bicara hal lang dong be na boi siboanon, sipatuduhon maila ma diri gereja ini? Apakah gereja sering berbicara tentang itu? Kita akan mengoreksi diri kita tentang itu, termasuk gereja. Kenapa jemaat kita merasa bahwa mereka sepertinya diperas? Ya. I Rambung Merah, lang huboto ijon ai, lang hutangar dope. I Rambung Merah, kuria nami, GKPS Rambung Merah. Adong ma dua hal. On ma kritikan do hubanta tongon. Na ma holi hita mamutuskon on. Satu, menolak partonggoan halani maningon mambahen sipanganon. Ya. Anggo ibahen lampet, maila. Au baru mangan pe, Pak. Anu, kone pe baru mangan on ini, halani lampet. Anggo jagal, kone age pe baru mangan, bana mangan terus. Ibungkus ma bamu, alang palang pala. Alita, segala macam ini. Itu yang pertama. Yang kedua, anggo boi do ulang pandita marambilan di rumah nami. Mase ni itu. Lang iya, mate mita kan. Kenapa pola ini sampai muncul di tengah-tengah pelayanan kita? Kenapa keadaan ini sampai muncul di tengah-tengah hasadota persekutuan kita? Sadarkah kita di mana letaknya itu dulu, sehingga ada pola-pola itu yang mengharuskan kita melakukan itu, sehingga mereka mengatakan, "Aku lang namin rumahku bau, situ biasa malah na i rumahku marambilan ni." Jadi, apakah gereja selama ini sudah salah dalam langkah pelayanannya? Apakah gereja sudah salah di dalam menangani persoalan-persoalan pelayanan di tengah-tengah gereja ini? Apakah memang kita menomorsatukan orang-orang seperti yang bisa memberi banyak di tengah-tengah kehidupan kita? Ataukah bagaimana? Atau pertanyaan kita adalah, bisakah kita mengulang fokus kembali seperti yang dilakukan Tuhan Yesus ini? Walaupun dia dikatakan berdosa, ya, halani mangan pakon halak-halak na sonai ai, waktu itu adalah dosa besar. Halani na ijalo ham ma sidea, sera ham mangan. Sehingga itu dosa besar. Maka orang Farisi mengatakan, "Manga do ham Jesus ni?" Ya, halak on nur. Ya. Hita ganupan na hinaharga ni Tuhanta Jesus Kristus. Ya. Mari kita lihat ini menjadi sesuatu yang perlu kita bicarakan di tengah-tengah kebersamaan kita. Ya. Ketepatan homa na partonggoan on, lang huboto. Betul, sada pe ada pertanyaan i Cibubur. Sonari na marminggu bahatan ma sintua, parhorja ni kuria ni. Oh, pe nai do hudidah on i. Parhorja ni kuria do hudidah pakon keluarga di bahatan on. Ya. Jadi, dungkon selesai sermon on, marbalos-barbalos ma hita. Memang bahatan ma sonari parhorja ni kuria na marminggu. Mase? Halani memang tingki pilih hita samas pakon sintua, na rajin marminggu do ipilih hita. Jadi ai ma tong na roh. Kan sonai do, ai do salah satu. Nah, seng ra hita mamilih na malas-malas marminggu. Kan gitu. Jadi, atap sonai pe pola ton halani hita do on secara umum. Secara umum hampir 90% yang hadir on adalah majelis. Mari kita lihat pola ini harus kita hadirkan di tengah-tengah jemaat kita. Ya. Bagaimana kita menghadirkan gereja ini di dalam kehidupan real orang-orang yang merasakan perlu sentuhan di tengah-tengah ni gereja, sehingga mereka merasakan ada gereja dalam kehidupan mereka. Anggo domma dong irasa hap sidea dong uluran tangan gereja, campur tangan gereja dalam kehidupannya, percaya ma ham, dia juga akan memberikan tanggung jawabnya di tengah-tengah ni gereja ini. Lang pala ipaksa ham ai. Dia akan merasa sendiri. Maka kritikan Farisi ini dijawab Yesus dengan perumpamaan itu. Nah, ada tuh. Ya. Anggo na roh hu gareja on, boi ma ham ni. Na lang roh hu gareja on, nah. Ai ma do pikirhon hita tene. Ya. Jadi menjadi sebuah perenungan dan penugasan banta. Ya, bayangkon nasiam, lang hubotoh, marminggulah 35% kuria GKPS Cililitan, galak ma marminggu, sahali marminggu. Kupikir sudah melebihi, lang siap be gerejanta, anggo sompat sebut kita 35% dari jumlah jiwa ni kuria GKPS Cililitan. Maka akan kesulitan kita menangani itu. Tapi lang halani pandemi on tene. Sebelum pandemi pe masih juga ada kadang-kadang kosong di tengah-tengah ni kuria. Haganupan na hinarga Tuhanta Jesus Kristus, on ma perenungan banta ibagas minggu on sebagai parhorja ni kuria, sebagai kuria hita na merasa bertanggung jawab sebagai anak porsaya hita. Mari kita lihat bahwa tugas utama kita seperti yang dilakukan Yesus itu adalah mencari jiwa-jiwa yang hilang, bukan berbicara bersama-sama dengan orang-orang yang sudah ada di tengah-tengah kuria. Jadi, semoga ada keinginan kita yang kuat, ada keinginan kita yang mendobrak rasa-rasa malu, mendobrak rasa-rasa yang tidak mungkin, sehingga kita bergerak. Mari kita percaya, ketika kita melakukan ini, ada Tuhan Yesus bersama Roh Kudus yang akan menolong kita. Pos ma uhurta. Lang soya-soya mangkorjahon na madear in i tongah-tongah ni pargoluhan. Martonggo ma hita. Terima kasih ma bani idop ni uhur-Mu, Tuhan. Hasomani Ham, jaga Ham, tolong Ham hanami, Bapa. Ase boi ma tongon hanami mangkorjahon horja on ibagas na dear. Ada skala prioritas ibagas pelayanan nami yang memang harus kami lakukan. Penting sekali. Walaupun kadang-kadang kami harus berlelah-lelah untuk itu, biarlah untuk pencapaian yang disebut ibagas hata-Mu. Orang-orang yang memerlukan uluran tangan, orang-orang yang lelah, orang-orang yang letih, yang memerlukan topangan tangan, yang memerlukan topangan sandaran di tengah-tengah kehidupan mereka. Kami yang adalah gereja harus hadir di tengah-tengah kehidupan mereka. Makasih Tuhan. Ya, andohar ma mardalan on tongah-tongah ni kuria-Mu GKPS Cililitan semakin berkembang. Kami tahu arah mereka sudah ke sana, tapi semakin berkembang ma on tongah-tongah ni kuria GKPS Cililitan, dan semakin nyatalah ini dirasakan oleh jemaat Cililitan melalui pekerjaan pelayanan para hamba-Mu, pendeta, bipo, sintua, samas, calon sintua, calon samas i tongah-tongah ni kuria Tuhan. Terima kasih Bapa, paima ma Ham ibagas Kristus Jesus. Amin. Lanjut. Ganup bulan nami. Nasiam Bapa Inang, domma itangar hita ambilan, amino hita mai, janah pangindo hita gogoh hubani Tuhan, laho mampersama hata ni Tuhan. Mandoding ma hita use humbani buku Haleluya nomor 102 ayat 1 pakon 2, Ham tongtong ihutkononku. Ham tongtong ihutkononku, Jesus sipagoluhan. Seng anjai tadingkononku, Ham na paluah hona. Humbai haganup dosangku, pakon humbai uhur i, na tongtong habiaranku, ibaen pardosaon i. Ai ija ma jumpaanmu, sada Tuhan songon Ham, na manogu-nogu ahu, humbai hasonang-songon Ham, na manaron hamatean, laho manghophop Tonduy-Ni, ase masuk ahu manean hu gasi surungan i. Ya, kita bersatu dalam doa. Kami memuji dan bersyukur kepada-Mu, ya Tuhan. Pada malam hari ini kami boleh berkumpul walaupun melalui Zoom meeting untuk kebaktian partonggoan sektor 1, 3, dan 5 di tempat kami masing-masing untuk memuji dan mempersembahkan hati dan hidup kami untuk Tuhan. Tuhan, berkatilah seluruh jemaat-Mu yang hadir pada saat ini di tempat ini, mulai dari anak-anak hingga orang tua. Berilah kepada kami kesehatan agar kami bisa kembali berkumpul untuk memuji Engkau. Kami juga berdoa untuk saudara kami yang saat ini belum bisa hadir bersama-sama dengan kami. Jika karena sakit, Engkau sembuhkan segala sakit penyakitnya. Jika karena malas, ketuklah hati dan jiwa agar tergerak hatinya untuk datang memuji dan menyembah-Mu. Tuhan, berkati juga untuk Bapak Pendeta yang telah melayani kami dan memberitakan firman-Mu pada malam ini. Berilah kesehatan kepada beliau agar senantiasa sehat selalu dan terus melayani kami. Berkati juga, Tuhan, para pelayan-Mu yang melayani pada hari ini. Engkau berikan kesehatan kepada mereka agar mereka selalu setia melayani Tuhan. Tuhan, kami juga berdoa pada malam ini untuk orang tua kami yang sudah lansia, Naomi maupun yang tading maetek, agar kiranya Engkau lawat mereka, jamah mereka, Engkau cukupkan segala yang mereka butuhkan, Tuhan, agar kiranya mereka juga dapat bersukacita, selalu memuji dan membesarkan nama-Mu. Juga untuk perekonomian jemaat kami, agar kiranya Engkau berkati seluruh pekerjaan maupun usaha-usaha yang jemaat-Mu sedang lakukan pada saat sekarang ini, agar kiranya mereka juga merasakan sukacita, berkat yang daripada-Mu, agar itu menjadikan mereka selalu memuji dan membesarkan nama-Mu saja. Juga kami berdoa untuk pemuda-pemudi kami yang pada saat sekarang ini sedang bergumul karena mungkin belum menemukan pekerjaan atau belum menemukan pasangan hidup, agar kiranya Engkau berkati kehidupan mereka, Engkau menemukan jodoh atau pekerjaan bagi mereka, untuk para pemuda-pemudi kami, Tuhan, agar kiranya mereka dapat menjadi pemuda yang berbahagia dan takut akan Engkau. Dan saat sekarang ini, kami akan mendoakan untuk jemaat-Mu yang sedang dalam pemulihan, yaitu kami sebut satu persatu, Inang Sintua Salimah Purba, Bapa Sintua Doloksen Sitopu yang kebetulan saat sekarang ini juga dalam keadaan sakit, kiranya Engkau jamah dia, kiranya Engkau lawat dia pada malam ini, agar kiranya apa pun penyakit yang saat sekarang ini dia derita dapat segera pulih. Dan untuk Inang Sintua Merina Saragih yang masih dirawat, Tuhan, agar kiranya Engkau juga lawat dia, kiranya apa yang sedang dia derita itu dapat melalui obat dan paramedis yang saat sekarang ini sedang memegang dia, kiranya itu membawa dia menjadi kesembuhannya bagi dia, Tuhan. Dan juga untuk Bapa Sintua Jahman Sijabat, dan untuk Bapa Sintua Wanto Purba yang kami dengar tadi akan melakukan pengobatan yang baru pada hari Sabtu ini, kiranya apa pun jalan atau apa pun tindakan yang dia lakukan, kiranya itu dapat menjadikan perubahan kesehatan yang lebih baik untuknya, Tuhan. Dan juga untuk Inang Sintua Les Mariani Purba yang sedang dalam pemulihan dan rawat jalan, kiranya Engkau juga jamah dia, agar itu semua menjadi alat kesembuhan untuknya, Tuhan. Juga untuk Inang Septari Saragih dan Inang Sentina Simamora, kiranya Engkau jamah juga mereka. Mereka sedang dalam pemulihan pada saat ini. Dan ada seorang pemudi, Jennifer Sinaga, yang rencananya mau operasi retina mata. Kiranya apa pun tindakan awal yang dia lakukan, agar itu membawa kesehatan yang lebih baik, terutama untuk matanya, Tuhan. Kiranya itu semua nanti dapat dia bawa untuk selalu memuji dan membesarkan nama-Mu saja. Juga untuk Inang Sintua Norma Saragih, kiranya Engkau kawal dia sehat pulang ke Jakarta dan bertemu kembali dengan keluarganya. Juga pada saat ini kami berdoa untuk di hari Minggu ini ada Pokja Parjumatanganan untuk sektor 4, 5, dan 6 agar berjalan dengan baik, sehingga baik sintua maupun syamas yang ada di sektor 4, 5, dan 6 dapat bekerja dengan baik untuk melayani jemaat-Mu semua, Tuhan. Dan satu lagi, kami juga berdoa untuk yang marhajabuan, yang dari sektor 5, yaitu Eli Hartono Damanik dengan tunangannya Nurhati Gradesha Atfani, agar kiranya Engkau berkati kedua mempelai ini yang rencananya hari Sabtu ini akan mengadakan parpadanan marhajabuan, agar kiranya Engkau berkati sehingga mereka dapat menjadi sebuah keluarga yang takut akan Engkau saja. Demikian, Tuhan, untuk pada saat sekarang ini, kami menyatakan doa syafaat kami ini di dalam nama Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Mandoding hita use humbani Haleluya nomor 472 ayat 1 pakon 2. Dokonsi ai holi tonggo suhut. Seng adong na dob songon Ham, o Tuhan, na sai sirsir mangkasomani hanayon. Pitah Ham tongon Naibata na sintong, ganup pambahenanMu gok halongangan do. Sagala bangsa do na dijadihonMu, marsomba roh hu lobeiMu. Pasangaphon Ham ronsi sadokahni, tumbul janah pansing do goranMu iji. Sai ajarhon Ham dalanMu bangku on, ase mardalan ahu bai hasintonganMu. Sai uluti Ham uhurhon sai tongtong, ase marhabiaran bani goranMu. Ai pitah Ham Tuhan, na boi habosanki bai goluh sidalananki. BokasMu nuan siirikkononki, na gabe sulu bani pardalananki. Martonggo hita. Ipuji pasangap hanami Ham Tuhan, bagas borngin on, ai ma na ipatumpu Ham hanami marhitei partonggoan nami, sektor 1, sektor 3, sektor 5. Tuhan, tarima kasih Tuhan, domma mardalan acara nami on, mulai awal sampai saat on Tuhan, sampai akhirna hanami berpisah Tuhan, melalui via Zoom on Tuhan. Tarima kasih Tuhan, dengan keadaan yang terbatas, udah ibaen Ham hanami Tuhan pajumpah melalui media dalan nami laho pajumpah Tuhan. Tarima kasih Tuhan, Gok do homa hasoman nami Tuhan, na so boi roh bani partonggoan on, atap aha pe ai Tuhan, na masa bani goluh ni hasoman nami Tuhan, sai Ham ma tongtong mangkasomani sidea, sai Ham ma tongtong mangojur-ojur uhur ni sidea, ase boi bani partonggoan nami na laho roh, boi tong hanami pajumpa Tuhan. Hanami pe Tuhan, na domma roh sirsir bani partonggoan on Tuhan, sai Ham ma tongtong mamasu-masu hanami, sai Ham ma tongtong homa mampargogohi uhur nami ase tongtong boi hadir Tuhan i setiap bani partonggoan na laho roh Tuhan. Sonai homa bani kegiatan ni gereja nami, parmingguan Tuhan, sai tongtong ma ojur-ojur Ham uhur nami marsada-sada. Halani bani saat on domma terbuka Tuhan gereja nami untuk memulai kegiatan parmingguan Tuhan. Tuhan, nami pe martonggo do homa bani hasoman nami na marsahit, lagi pemulihan, dalam pengobatan. Sai Ham ma tongtong mamasu-masu sidea Tuhan, manjagai sidea, ase boi tongtong sidea margogoh bani mandalani goluh-goluhni, ase kembali sehat Tuhan. Tuhan, hanami ma homa martarima kasih bani ambilan na madear Tuhan, na ipadas ni pandita nami Tuhan bani borngin on, na mambaen gabe hanami inspirasi nami Tuhan, sonaha do na margereja, na marhasoman, sonai homa na marhuria Tuhan, ase unang hanami sebelah mata manorih aha na lape boi idapot hanami Tuhan, bani hasoman nami Tuhan. Tuhan, hanami martonggo bani pandita nami on, ase tongtong ma jaga-jaga Ham ia Tuhan, pasu-pasu Ham ia Tuhan bani pelayananni Tuhan. Tuhan, martonggo do homa hanami Tuhan bani kegiatan ni gereja, rencana-rencana kegiatan ni gereja nami Tuhan. Ham ma ase boi mardalan bani sesuai rencana ni rencana kegiatan ni gereja na laho sidalankonon ni pimpinan nami Tuhan. Tuhan, hanami bani borngin on mardomu sirang ma hanami Tuhan melalui via Zoom on. Sai Ham ma tongtong mamasu-masu hanami, sai Ham ma tongtong Tuhan manjagai hanami bani borngin on, das hanami pajumpa use bani partonggoan na berikutni. Tarpuji ma goran-Mu Tuhan. Amen. Mandoding hita use humbani buku Haleluya nomor 395, ayat 1 pakon 2. Sambil patubuh hita ma galanganta, dobkonsi ai holi tonggo pasu-pasu ma bani pandita. Pasangap ma Tuhanta marhasoman arba pakon doding. Horahkon ma pujian marhiteihon ringgit maraloli. Dear ma riap mandoding haganupan masuk rap mangoloi. Porini adong pusok ni paruhuran roh do tumang laho patorsahon. Dodingkon doding baru marhasoman sora na malurlur, pamaling ma soramu songon parmaling ni taur-taur. Dear ma Riap mandoding haganupan malas uhur, rap mangolobkon porini, adong pusok ni paruhuran roh do Tuhan laho patorsahon. Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Apa? Kenapa? Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluh nami. On pe na roh do hanami hu Bamu martarima kasih, anjaha mangkamalaskon hataMu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskon nami on, na gabe hataridahan ni hatarima kasihan nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on gabe hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu. Sai lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Riap hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu. Sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Na Pansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Ringgoh hita. Amen, amen, amen. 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 Horas ma banta haganupan. Nah, horas. Horas. Horas, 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 horas. Horas. Jadi, horas. Nama kebaktianta borngin on, malas ma uhurta tene. Pengumuman hubanta, parlobei humbani sektor sada ma. Ya, terima kasih Boto. Lang pala dong pengumuman. Nami mangkatahon tarima kasih do. Puji Tuhan mardalan dear partonggoanta. Hubani Bapak Pendeta Hamonangan, salam sehat, Tuhan memberkati pelayanan ni ham. Pakon Inang Pendeta. Sonai homa ma hubani nasiam sektor tolu na domma melayani. Terima kasih. Sampai jumpa dan orang tua kami lansia na domma bergabung. Puji Tuhan semakin sehat. Sonai homa hita sektor sada, tolu pakon lima. Semakin sehat, Tuhan memberkati. Ai ma humbani nami Boto. Iya, terima kasih hubani ketua sektor sada. Tapi sektor tolu pe tarsonai do homa. Malas ma uhurta, terima kasih hubani Bapak Pandita. Sonai age hasoman sahorja. Untuk na mamboan partonggoan minggu na laho roh, ai ma sektor lima. Sonari be nami hubani ketua sektor lima. Ya. Tes suara. Tes suara jelas do? Bagus, bagus. Oke, terima kasih. Puji Tuhan, boi mardalan acara partonggoanta ibagas borngin on. Sonai homa hubani nasiam sektor tolu na manjabui bani borngin on. Terima kasih pelayanan nasiam. Sonai bani Bapak Pandita. Terima kasih bani pelayanan firman-Nya Bapak Pendeta. Salam sehat semua. Kemudian na paduahon, ulang lupa hita hari Sabtu on dong do acara parpadanan marhajabuan. jam 9.30 topat, jam 9.30. Mungkin untuk petugas-petugas ni ase iatur ma panorang ni roh hu gareja tene. Nah, berikut ni ulang homa lupa hita untuk mandihuti acara ari Minggu on, ai ma bani majelis sintua na marjumatanganan. Ase roh ma hita ari Minggu on marminggu. Lang via Zoom, marminggu do hita roh hu gareja. Untuk model kebaktian partonggoan, C ma tene ari Kamis na roh on tene. Oke. Sonai ma tingting untuk sektor 5, Tuhan memberkati acaranta bagas borngin on. Shalom ma banta ganupan. Shalom. Mari das ma hubani nasiam pimpinan. Kaha, na mangidangi sektor 5, ise kaha? Ya, jadi tugah-tugah hubanta. Jadi parlobei taon nai ma salam sehat ma hubanta ganup, terlebih hubani orang tua nami na dob lansia, sai sehat-sehat hita ganup. Na parlobei tugah-tugah untuk kebaktianta setelah masukan hubani tim gugus, bani ari Minggu on, boi ma marminggu hita, lansia pe boi ma, tapi syaratni ai ma na dob vaksin dua hali. Tene, janah anggo hurang sehat, age han rumah markebaktian, tapi anggo sehat do hita, domma vaksin dua hali, roh ma hita hu gareja. Jadi lang pala idata be. Tene. Kemudian sonai do homa hubani kelas parguru. Holi i jadwal ulaki, boi ma homa offline i gareja. Syaratni homa, tong do sonai, diusahahon tetap na dob vaksin dua hali. Jadi janah tetap protokol kesehatan. Ai ma tugah-tugah pasal parmingguonta. Janah bani partonggoanta pertama on, paduahon ma tene, paduahon ma sektor on, anggo idah hanami, hun sektor 1, adong do 11 partisipan. Sektor 3, adong 17. Sektor 5, adong 12. Jadi dong 40 halak hita nongkan partisipan, tapi anggo buei ni mungkin alani dong do sada kamera bana lobih humbani sada tene. Jadi parkiraan nami na partonggoan hita bani bulan on ai ma 55 halak. Jadi ai ma tugah-tugah, sali nai taon nami tarima kasih hubani nasiam hun sektor 3 na mangidangi ibagas bodari on. Mantap, apalagi na kenai ketua sektor, songon lagu ni ai songon na mantap. Mikna pe homa baru homa. Andohar ma bani minggu-minggu na roh homa, mari kita berikan yang terbaik. Giliran sektor 5 homa, unang homa ketinggal homa, mik harus baru homa. Jadi ai ma, tarima kasih hubanta ganup tene, sehat hita ganup. Ai, bye bye. Horas. Horas. Pinjam lagi. Oh. Baru mau pinjam, pinjamlah. Pinjam, ipinjam ma mik ni sektor 3. Sewa itu, Boto. Pokokna sektor 5, mik ni atas ni sektor 3 ai ma mik ni. Sewa itu ya. Oh, na martugas bani ari Sabtu, Sintua Rosmalince, tene, sibuan doding ni, dob konsi ai, humbani, pas do ai. Salah kali, Bang. Saksi kayaknya. Oh, saksi. Itu saksi. Doding, saksi. Sintua Jane. Ya, Sintua Jane. Sintua Jane. Ya, dob konsi ai saksi humbani Samas, Samas Wardinsen. Jadi songon tahun ni ketua sektor nongkan, halani biasana hita anggo kebaktian hita jam 8 roh ma hita latihan. Jadi sipagirah hita ma hubani nasiam na martugas ari Sabtu on, ase roh ma jam 8 homa, latihan ma hita. Domma i-sharing kebaktian ni hubani tim pandodingon, ase parlajari hita tene. Ai ma tugah-tugah. Siap. Ya. Terima kasih, Boto Sekjen. Ya. Sekolah minggu masih juga, Kak Sekjen. Sementara sekolah minggu Lape, holi ipaima hita tim gugus holi, anggo makin nai boi nini, ipukah hita. Halo. Testing hita lobei on, aha ni. Oke, terima kasih. Lobei, ya. Pak Pendeta, Inang Pendeta mana? Masalah dulu ya. Oke. Itu di belakang nggak kelihatan. Tembok tuh. Iya. Ayo keluarkan dari tembok. Kelihatan, Pak Pet. Namanya di belakang nggak lihat. Masa disuruh di belakang? Aduh. Di anu kan sih, nggak duduk di samping. Ya, ah. Nggak ada kursi. Jaga jarak, jaga jarak. Oh, jaga jarak ya, jaga jarak. Oh, jaga jarak. Jaga jarak. Iya, iya. Paling tidak 1 meter, paling tidak 1 meter. Pak Pendeta, domma makan malam kan? Boi ma ai, gampang. Biasanya kan dokah dong gua sendiri. Halo. Melanjar kan? Terima kasih Pak Pen buat khotbahnya. Semoga lebih baiklah pelayanan, lebih seperti itu tadi ya. Mungkin perlu bincang-bincang khusus kalau soal kayak gitu ya. Emangnya kenapa tadi? Emangnya kenapa? Terbakar. Bincang-bincang. Bincang-bincang, perlu bincang-bincang. Mana snacknya? Na hurang dokah do partonggoan to, mase lang adong na kaluar hadi. Ah, si Sora do makan. Keluar. Ah, itu dari snacknya. Keluar ya. Lagi paderhon makanan pakon minuman do ganupan ai hu dapur. Makan kita semua. Ayo keluar kita ya. Ya. Keluar kita. Emangnya kemana? Semangat. Oke. Horas ma, selamat borngin. Bye bye. Bye. Oke. Semua. Oke, left dah. Selamat malam. Terima kasih. Malam. Ya, terima kasih. Bye.